And wherever you're watching around the world, a warm welcome to the Abdullah bin Khalifa Stadium in Doha for this Group F clash between Oman and Thailand. Two goals from Super Chai, enough to see off the Central Asian nation, while Oman went down 2-1 to Saudi Arabia. The Saudis 15 degrees. A win for Thailand will guarantee the team for the very first time in their history 4 years ago. They need at least a draw to maintain. Stands the fans of Oman. Hence. بسم الله الرحمن الرحيم مشاهدينا الكرام متابعينا الأكارم عبر بي إن سبورت أينما كنتم وأينما كانت مواقعكم في هذه المباراة عزيزي المتابع وضمن مباريات بطولة كأس آسيا تحت 16 بطولة كأس آسيا تحت 16 سنة المقامة هنا في ماليزيا في نسخة 2018 في النسخة 18 لهذه البطولة على صقل هذه الأسماء على تطويرها على الاتيان بالفوائد الكبيرة والكبيرة جدا من أجل جعل هذه الأسماء قادرة معيل زادة علي ساتافي أحمد جلالي ماجد ناصري في الوسط ذلك طه شريعتي محمد 55 سنة لهذا المدرب الباحث هنا عن انتصار يكتب له من خلال هذه المباراة ويكتب له في بداية من أمير الدين محمد جودة دافيد مولانا فيدا يونتو وجوليانا جولوانسيا ومحمد سوبرياتي أمير الدين باغوس وألداما كذلك تواجد كل من سودان جيغو وأندري في خط المباراة أمام المنتخب الإيراني أمام طه شريعتي ورفاقه في هذه المباراة إلى الأمام إيرانية درسة لكنها مقطوعة تلعب بعد ذلك طويلة إلى الأمام بالرأس للمنتخب الأندونيسي في هذه اللحظات بحث هدف أول يسجل لمنتخب أندونيسيا هدف أول يسجل لمنتخب أندونيسيا في هذه اللحظات عن طريق المرور المثالي روعة المرور روعة التمرير روعة التموضع روعة الإنهاء اجتمعت الروعة من كل مكان في الوضعية الماضية من هنا كانت البداية وبعد ذلك كانت النهاية في الشباك الإيرانية لأن يعلن عن الهدف الأول لمصلحة منتخب أندونيسيا هنا في خطيرة في هذه اللحظات لكن الكرة تتخلص يتم إبعادها بالتالي عادت من جديد لمصلحة المنتخب الأندونيسي منتخب أندونيسيا يقدم مباراة كبيرة يقدم حضور كبير يقدم صورة كبيرة تخشى بل ستخشى من كل الفرق ومن كل المنتخبات الموجودة في هذه المسابقة إلى الأمام تصويبة ولكن إلى خارج أرضية الملعب نعم في مثل هكذا مباريات أنت تقدم أو عندما تقدم العطاءات الكبيرة بهذه العطاءات تقوم بإرسال عدة رسائل للفرق الأخرى الموجودة في ذات المجموعة 2002 النسخة 11 كانت في اليابان في 2004 والثانية عشرة في أندونيسيا أو في سنغافورة عفوا في 2006 بعد ذلك في أوزباكستان تصويب من مكان بعيد لكن حارس المرمى يتواجد في المكان المناسب استضيفت البطولة في مرتين من جانب أوزباكستان 2008 و2010 لاحظنا التصويب من بعيد حارس المرمى أمسك بالكرة الماضية إيران بعد ذلك 80 كانت في العاصمة القطرية الدوحة في نوفمبر في 15 من نوفمبر عام 86 انطلاقة إلى الأمام لمصلحة المنتخب الأندونيسي لكن حارس المرمى علي غلام زادة يخرج في التوقيت المناسب ويبعد الكرة الماضية وينهي وجودها إلى خارج أرضية الملعب وينهي خطورتها إلى خارج أرضية الملعب لكن لاحظ التمريرات شاهد معي عزيزي المتابع الكرات التي تلعب بهذه اليابانية هنالك في اليابان يومها الخسارة كانت 1-11 أمام المنتخب الياباني أمام المنتخب الياباني طيب.
rival timnas Indonesia tolak uji coba hadapi Mesir. Irak, rival timnas Indonesia di Piala Asia 2023 membuat keputusan menarik dengan menolak tawaran uji coba dari Mesir yang merupakan tim Mohamed Salah. Meskipun ajakan tersebut datang dari salah satu tim top, Federasi Sepak Bola Irak memilih untuk menolaknya dengan alasan sudah menjadwalkan pertandingan melawan Korea Selatan sebagai bagian dari persiapan menuju Piala Asia. Dalam pengumuman resmi, akun sosial media @IrakFootballPod menyatakan, FA Irak meminta maaf kepada IFA, Federasi Sepak Bola Mesir, dan menolak pertandingan persahabatan VS Tim Nasional Mesir pada tanggal 3 Januari. Mereka juga menegaskan bahwa Irak akan fokus pada laga uji coba melawan Republik Korea pada tanggal 6 Januari sebagai bagian dari persiapan mereka. Kondisi ini menambahkan elemen dramatis menjelang Piala Asia 2023 di mana timnas Indonesia dan Irak akan saling bersaing di grup D bersama Jepang dan Vietnam. Laga perdana Irak akan menjadi tantangan besar bagi Garuda yang akan berlangsung pada tanggal 15 Januari tahun 2024. Sementara Irak menegaskan komitmennya dalam persiapan, timnas Indonesia juga bersiap menghadapi laga uji coba melawan Libya dan Iran untuk mematangkan strategi dan memperkuat kesiapan tim sebelum memasuki pertandingan resmi Piala Asia. Hadirnya Justin Hubner membuat bingung Bung Towel. Kedatangan Justin Hubner ke timnas Indonesia menambah kekayaan di lini belakang sehingga meningkatkan kedalaman skuad di bawah asuhan Shin Tae-yong. Meski begitu, pengamat sepak bola Bung Towel merasa bingung dan mengajukan pertanyaan kepada Shin Tae-yong mengenai kebijakan penggunaan pemain naturalisasi yang fokus di lini pertahanan. Bung Towel mengakui peningkatan kualitas lini pertahanan dengan kehadiran Justin Hubner, serta potensi kontribusi dari Jesus dan Nathan Chua-on. Dia berucap, dari segi kedalaman, memang bagus, ungkap Bung Towel melalui kanal YouTube Nalar TV Indonesia pada Sabtu lalu. Meskipun memberikan apresiasi terhadap peningkatan tersebut, Bung Towel dengan tegas menanyakan kepada Shin Tae-yong mengenai alasan dibalik penumpukan pemain naturalisasi, terutama di posisi back. Dengan banyaknya pemain naturalisasi, khususnya di lini belakang, apa yang ingin dicapai oleh Shin Tae-yong? Itu pertanyaan yang muncul, demikian kesimpulan Bung Towel. Rekor pertemuan Timnas Indonesia versus Iran. Timnas Indonesia dipastikan akan menghadapi Iran dalam laga uji coba sebagai persiapan menuju Piala Asia 2023. Sumarji, selaku Ketua Badan Tim Nasional, mengumumkan bahwa pertandingan ini dijadwalkan pada tanggal 9 Januari tahun 2024 di Qatar. Sebelum bentrok dengan Iran, Timnas Indonesia akan menghadapi Libya dalam dua pertandingan uji coba yang berlangsung pada 2 dan tanggal 5 Januari tahun 2024 di Turki. Laga uji coba melawan Iran memberikan kesempatan berharga bagi Timnas Indonesia untuk mengukur kemampuan dan menyempurnakan strategi jelang Piala Asia 2023. Iran yang saat ini menempati peringkat ke-23 FIFA di antara tim Asia dianggap sebagai salah satu tim kuat dan menjadi favorit dalam Piala Asia tahun depan. Sejarah pertemuan antara Timnas Indonesia dan Iran mencatat 5 pertandingan sebelumnya. Sayangnya Timnas Indonesia belum pernah meraih kemenangan, dengan 4 kekalahan dan 1 hasil imbang pada Asian Games Desember tahun 1970. Meskipun catatan head-to-head kurang menguntungkan, laga uji coba ini memberikan kesempatan bagi Timnas Indonesia untuk menunjukkan peningkatan dan kematangan tim dalam menghadapi lawan-lawan tangguh di turnamen mendatang. Park Hang-seo bongkar kedok Vietnam. Vietnam, seperti Timnas Indonesia, juga terlibat dalam praktik naturalisasi khususnya dalam posisi kiper. Mantan pelatih Park Hang-seo memberikan pandangannya terkait fenomena ini. Ia mengungkapkan bahwa Federasi Sepak Bola Vietnam menghadapi kendala dalam memperoleh informasi tentang pemain keturunan di luar negeri, sehingga lebih fokus pada naturalisasi pemain kiper. Federasi Sepak Bola Vietnam tidak memiliki banyak informasi pemain di luar negeri, ujar Park Hang-seo. Vietnam sudah 2 kali melakukan naturalisasi pada pemain berposisi kiper. Dang Van Lem, kelahiran Rusia, menjadi naturalisasi pertama pada sekitar tahun 2015 sampai tahun 2016. Kiper berusia 30 tahun ini pernah bermain di klub Jepang Cerezo Osaka, sebelum pindah ke klub Vietnam, Binh Dinh FC, pada 2021. Yang terbaru, Vietnam berhasil menaturalisasi kiper berdarah Slovakia, Philip Nguyen, yang diproyeksikan akan membela Vietnam di Piala Asia 2023. Sementara itu, Timnas Indonesia memiliki ciri khas naturalisasi yang lebih bervariasi dengan pemain yang telah dinaturalisasi bermain di berbagai posisi, meskipun lebih dominan di posisi back. Perbandingan inilah yang menunjukkan perbedaan pendekatan naturalisasi antara 2 tim sepak bola Asia Tenggara tersebut. Pemain naturalisasi Timnas Indonesia dibela Coach Justin. Polemik seputar pemain naturalisasi di skuad Timnas Indonesia di bawah Shin Tae-yong mendapat perhatian dari sebagian masyarakat dan netizen. Menurut pengamat sepak bola Coach Justin, orang-orang yang terlibat dalam perdebatan ini bukan representasi masyarakat Indonesia, melainkan netizen yang cenderung menciptakan perpecahan. Coach Justin menganggap penting untuk tidak mempermasalahkan latar belakang pemain yang membela Timnas Indonesia karena yang dibela adalah merah putih. Ia menekankan rasa bangga kita terhadap tim nasional tanpa memandang jenis kulit, agama atau faktor lainnya.
Meskipun mengakui kepentingan naturalisasi untuk meningkatkan kualitas tim, Coach Justin menyarankan untuk tidak terlalu memikirkan local pride yang belum tentu sesuai dengan kualitas yang diharapkan. Menurut Coach Justin, fenomena naturalisasi pemain adalah hal yang biasa terjadi di luar negeri sebagai upaya meningkatkan kualitas timnas. Ia mencontohkan beberapa pemain seperti Hakim Ziyech, Ibrahim Afellay, Khalid Boularus dan Nusair Mazraoui yang dinaturalisasi untuk memperkuat timnas negara yang mereka pilih. Fakta Egy Maulana Fikri adalah pemain keturunan Belanda. Pemain Dewa United, Egy Maulana Fikri menjadi pusat perhatian setelah kabar pernikahannya dengan Adiba Hanza, yakni putri almarhum Ustaz Jeffrey Al-Buhori, mencuat. Di tengah sorotan tersebut, terungkap bahwa bintang timnas Indonesia ini memiliki keturunan Belanda dari sang ayah. Wajah Egy yang terlihat kebule-bulean dengan kulit putih dan mata agak coklat membuat banyak orang gagal fokus. Egy mengungkapkan bahwa darah Belanda mengalir dari kakeknya di pihak ayah. Egy Maulana Fikri yang lahir dari pasangan Syarifuddin dan Aspia, memiliki satu kakak dan satu adik perempuan. Ayahnya, Syarifuddin juga memiliki ikatan dengan sepak bola sebagai mantan pelatih di sekolah sepak bola SSB Tasbi. Egy mulai mengenal dunia sepak bola melalui SSB tersebut dan menunjukkan bakatnya saat mengikuti Grassroots Indonesia U12 turnamen pada 2012. Kesuksesannya membawa timnya menjadi juara dan meraih penghargaan pencetak gol terbanyak membuka pintu menuju pengakuan nasional. Setelah menyelesaikan pendidikan dasarnya, Egy melanjutkan pendidikan di Sekolah Khusus Olahraga SKO Ragunan, Jakarta Selatan. Karirnya terus berkembang, menjadi langganan timnas Indonesia kelompok umur dan merasakan atmosfer sepak bola profesional di Eropa, termasuk bermain di Legia Gdańsk Polandia, FK Senica, dan Vion Slet Slovakia. Saat ini Egy Maulana Fikri melanjutkan karir sepak bolanya di BRI Liga 1 bersama Dewa United. Indonesia banjir tawaran dari FIFA. Ketua Umum PSSI, Erick Thohir mengungkapkan bahwa setelah sukses menyelenggarakan Piala Dunia U17 2023, Indonesia kini banjir tawaran event dari FIFA. Keberhasilan turnamen tersebut membuat FIFA memberikan respons positif dan mengajukan beberapa tawaran kegiatan ke depan kepada PSSI. Dalam wawancara pasca pertandingan di mana Jerman U17 keluar sebagai juara setelah mengalahkan Prancis, Erick Thohir menyatakan apresiasi terhadap evaluasi FIFA terhadap penyelenggaraan di Indonesia. Erick Thohir tidak dapat memberikan penilaian langsung terkait keberhasilan penyelenggaraan Piala Dunia U17 sesuai harapan atau tidak, karena hal tersebut merupakan ranah FIFA. Meskipun demikian, Erick mengungkapkan bahwa FIFA sangat positif terhadap sejumlah aspek penyelenggaraan termasuk kualitas stadion, kondisi rumput, aksesibilitas, pelayanan hospitality, hotel, dan layanan bandara. Semua aspek tersebut memberikan hasil yang baik dan memuaskan para peserta serta tamu. Erick Thohir menegaskan bahwa FIFA melihat gelaran Piala Dunia U17 di Indonesia sebagai salah satu yang terbaik saat ini. Keberhasilan penyelenggaraan turnamen tersebut membuktikan bahwa Indonesia telah menjadi tuan rumah yang memuaskan dan memberikan dampak positif bagi sepak bola Indonesia di mata dunia.